sini kumui Bishnath bini logi song ani bai ini fungni 5 AM ILS hospital o natok sungsamai yakai thangka bini kolani khaksamone bagi nawjatan surin yang koyo tai bini o jora haime jora bini nogni bogobai nawjatan bagi ang koyo belake jora kisabo bini umur just 46 so kana maybe tabu bini nogo bara nogo tak tu buzat tes rapsa kasang bini kami pekor jaro